Lolu sasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo siphala phambili ngalentla. Sivuyile kakhulu izindaba zokubanjwa kukamfundisi Omothoso. Besimana ukuhlangana sisothukile ukuba siza apha eBuffalo City ezokwenza imvuselelo. Uluntu lwaseMonti lulothulele umnqwazi isebe lemicimbi yasekhaya ngokuqinisekisa ukubanjwa komvangeli uTimothy Omothoso ngalentsasa. Under trying circumstances, where criminality seemed to be taking over our communities, this young lady volunteered her life to serve our people. Lichazwe njengoba ezinikele kumsebenzi wakhe uConstable Khiyamuketswe Base nongcwatywe namhlanje Thabanthe Freystata nolipolisa lokugqibela kwamathathu ebekufunyenwe imizimba yawo kumlambo waseHennops eCenturion. Molweni makhaya nakuvimba wakuhlwanje. Abaxhasi bomfundisi odumileyo uTimothy Omothoso baphume ngobuninzi bekumxhasa kwisikhululo samapolisa saseMdantsane bememelela ukuba akhululwe ngokukhawuleza uOmothoso okukuze emva kokuba Omothoso ebanjwe ngentseni namhlanje ngamagosa esebe lemicimbi yekhaya ajongene nemiba yokungena kweli nawenkonzo yesipolisa. Omothoso kwandulela inkonzo yakhe yemvuselelo ebiza kuba seMonti ngomso kwelinye lamabandla akhe. Noxa nje izityholo ajongene nazo zingekadandalaziswa lisebe lemicimbi yekhaya, elisebe lithi lo kaOmothoso akavumelekanga ukuba kweli loMzantsi Afrika. The minister's decision means that Omothoso is now illegally in the Republic of South Africa and therefore subject to deportation. Omothoso earlier challenged his status as a prohibited person in court, and the court held that his status should be remitted back to the department for reconsideration. Iinkokheli zomthonyama ebezivakalise ukungamamkeli lo kaOmothoso eMonti zisamkele isigqibo sesebe lemicimbi yekhaya. Sivuyile kakhulu izindaba zokubanjwa kukamfundisi Omothoso. Besimana ukuhlangana sisothukile ukuba siza apha eBuffalo City ezokwenza imvuselelo. Sothuswe nakukuyazi ukuba kanti uselapha kweli lizwe. Abafundi abahlala kufuphi nenkonzo kaOmothoso bathi baxolile ukubanjwa kwakhe. Kudala ke sifuna bahambe lo muntu apha kule country yethu siyavuya ba at least umthetho uthathile indima yabo makahamba apha kule country yethu siyavuya bayibanje. Iyasivuyisa kakhulu singabafundi bale rezinto okubanjwa kotata Omothoso because nathi sinethemba loba sotsho siphumule because kunzima nofunda kunzima nolala ebusuku icawe ingena every day ayina Monday ayina Tuesday oko uOmothoso ulindeleke ukuba vele enkundleni ngomvulo nalapho aza kuva khona izityholo ajamelene nazo. Ndingusidima Mfeku kwindaba zeSABC ndiseMonti. Ipolisa lokugqibela ukungcwatywe eBloemfontein uKhiyamuketswe Base ongomnye wamapolisa amathathu emizimba yawo ifunyenwe kumlambo iHennops eCenturion ePitoli kwiveki ephelileyo. Ethetha kwinkonzo yesifihlo umphathiswa waseFreystata uMcQueen Litsoga Mathai uthe uBase uzinikele kangangoko ekukhonzeni nasekukhuseleni isizwe. Uchazwe njengomuntu obenqathu kumama wakhe ube enomhlobo wenene atsho ngonkilo welizwi ebelimenza bengumthandi womculo nobe inxalenye yekwayala yenkonzo. Usapho lobengcwatywa namhlanje eBloemfontein uKhiyamuketswe Base lomqangaze njengomntu wobuntu obeyimvuzemvuzela uthando engumcebisi iqula elingatshiyo lobulumko. Kunjalo nje umyeni wakhe uxwale emswaneni ekhumbula ubuncwane bothando lwabo. So our things started at 2020, yeah, on my birthday, the 15th October. Wow. Until we meet again. Mwami yamo. Beke umkomishonala wamapolisa jikelele umbabaze njengoba enezakhono ezinqabileyo ezidingekayo kwezesipolisa kwicandelo lezobunhlola ebekulo wamethulela umnqwazi ngokuzijula ijaqwe kumeleni ukhuseleko loluntu. She's honored by the national flag, so it means she is an asset for the country. She did not die at a tavern, but sekamfana. Kananjalo amanyathelo egalelo lakhe belimandla aqabele ngaphaya kweminyaka emibini kwezesipolisa uBase futhi ebebuncamele ubomi bakhe kuqaleni izigilamkhuba. It was her mission to confront dangerous, brave criminals in our society.
Ukanti ke ababesebenza naye uBoyipilo Sinorhi ungcwatywe ngolwesine logama uCebe Khululinda ingcwatywe ngolwesihlanu. Bobathathu bagunyaziswa njengamagosa ezepolisa ngo-2023 zengomhla wama-23 kwekaTshazimpunzi ukutsho ngo-April balahleka beshiya uninzi luthe nkamalala ngokungqamka kobomi bemiphefumlo bekusajongwe ikamva eliqaqambileyo kuyo. Sithanda ukulumkisa abo banhliziyo zibuthathaka ngelinqaku. Abazili bangungelene kwilokishi Kingsway kwiMpumalanga eGauteng bezima senkonzo yomngcwabo kaSiphesihle Nkosi. Le ntwazana iminyaka i-27 yalahleka ngoMarch waze umzimba wayo ongenantloko wafunyanwa ematyholweni emva kwephulo loluntu lokumfuna. Usapho lwakhe luthi wagqityelwa ukubonwa ehamba nesoka lakhe. Namanje umndeni usayikhotha amanxeba angalumshopho wehlele ubulawa ngesihluku esinyantisayo ilungu lawo. Lo mndeni osemanzini uthi bekunzima belinda imphumela yelibofuzo. Khathazeke kakhulu umndeni ngoba sihluphe kakhulu ukuthi size sakwenza ama-DNA ukuthi sithole umzimba walomntwana ukuthi simbeke namuhla. Belokhu sikhathazekile impela ukuthi ama-DNA siwathola kanjani. Abesifazane bathi lesigameko sibashiye beqhaqhazela uvalo besaba ukuthi kungenzeka ukuthi kube yibona abalandelayo. Nenhlaka ilekelela amaphoyisa endaweni zithi kuyaqala nqa ukuthi kube nohlobo olunje lobugebengu emphakathini. We no longer safe, we cannot trust anyone. First, we no longer trust anyone. Even if you feel that you are in a relationship or you feel that you find someone you love, but you end up being killed by that person whom you thought you shared same values. Ikhame efana nalena no bese yehlile bese igcinela ukuyakudala kodwa ingekho ngendlela le enzeke ngayo lena iyasithusa kakhulu ngoba asikhumbuli ngangelodilanga umuntu ongumama ebulayo ngalohlobo lolu. Akekho obesakhalelwe ngamasongo kasigonyela ngalolu daba. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC. Umkomishinala wamapolisa obambeleyo eMpumalanga uZef Mkhwanazi uthi baqinisekile ukuba abahanelwa baseluvalelweni ngokoyamene nokulahleka kwentathelo Aseri Ndlovu nesithandwa sakhe uZodwa Mdluli ngabo ekudala bebazingela. Okukuze emva kokuba amapolisa efumene imizimba ekukholelwa ukuba yesisibini eRastefentere Limpopo ngolwesine. Amapolisa athi omnye wabahanelwa abahlanu ababanjiweyo uye wababonisa indawo apho ifunyenwe kuyo le mizimba. Umnala wamapolisa obambeleyo kwiphondo laseMpumalanga uthi abahanelwa ababanjwe kule mpelaveki igqithileyo ngabo kanye kudala bezingelwa inkonzo yesipolisa. Woleke ngelithi omnye wabahanelwa ubonisa amapolisa indawo apho kufunyenwe kuyo imizimba ekukholelwa ukuba yeyentathele ebilahlekile uAseri Ndlovu kunye nobethandana naye uZodwa Mdluli. We are confident that really these are the suspects really at this stage. The only thing that is left is to have the DNA helping us the bodies that we got whether are they correct. Umkhwanazi uthi ngahle kongezwe nezinye izityholo ngakubahanelwa kwaye uthi amapolisa alinde iziphumo zencindi yofuzo. As soon as we receive the results of the DNA that we are waiting for, we will definitely have other charges added. If definitely all come positively, a murder charges will be added to them. Ukanti intsapho zesisibini zinxunguphele. The family is very disappointed about this matter, how the matter was handled, because we only heard it from the media that they found the remains. We are still not sure whether it's them or what. The family is having a hard time taking the news because we were still hopeful that we were going to receive both of them alive. So getting to hear such news is shattering for the family. Intsapho zithi kuthathwe isampulu kuze kuqhutywe uvavanyo lwencindi yofuzo kufunyaniswe ukuba ngokwenene lemizimba ifunyenweyo yeyesisibini kusini na. Kwalapha ezindabeni amanina akhe angamaxhobo oxhatshazo lusekelezelwe kwisini eGqeberha anikwe ithuba lokufumana izakhono zokuthunga nokushishina. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkile kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus. Ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba Zesixhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ku-YouTube ucofe ulike kwaye ukuba ukasubscribe sibongoza ukuba wenze njalo. Kwinqaku lethu eliphambili sithenge. Abaxhasi bomfundisi odumileyo uTimothy Mothoso baphume ngobuninzi bekumxhasa kwisikhululo samapolisa saseMdantsane bememelela ukuba akhululwe ngokukhawuleza uMothoso. Oku kusemva kokuba uMothoso ebanjwe ngentseni yanamhlanje ngamagosa esebe lemicimbi yekhaya ajongene nemiba yokungena kweli nawenkonzo yesipolisa. Umbutho oza kuqala ukuthatha inxaxheba kunyulo lomasipala lwango-2026 i-SACP uza kudinga ukusebenza ngamandla ukufumana inkxaso yabavoti. Oku kuvakaliswe nguGqirha Levin Dow kulandela intlanganiso ebiphakathi kwe-SACP kunye neContralesa eRhawutini izolo nebikushukuxa imiba yorhulumente basemakhaya kunye neenkokheli zemveli. Okokuqala kulawulo lwentando yesininzi eMzantsi Afrika, i-SACP iza kuzimela geqe kunyulo lomasipala kunyaka ozayo. Ukulungiselela lo msebenzi mkhulu kangakanana, umbutho wamakomanisi uye wabhenela kwiinkokheli zemveli. Unobhala jikelele we-SACP uSoli Mapayela uthi baza kubambisana neenkokheli zemveli ukusombulula umba womhlaba nongumbothi sibunzi kweli. We have also agreed, by the way, that our structures after this engagement will be convening joint meetings at provincial levels to take forward some of the agreements we have reached at this national level and working together to make sure that we save the heroic examples. Njengoko lo mbutho ufumene ingqwalasela ngaphandle komanyano lwamacandelo amathathu, umhlalutyi wezopolitiko uGqirha Levin Dow uthi usemninzi umsebenzi ekufuneka wenziwe yi-SACP ukuze ifumane inkxaso emandla kubavoti. Having started with traditional leaders could be one of the strategies that the SACP is utilizing to connect with the grassroots. But my view is that you need the SACP that is rooted in the communities. Kwimiba yembumba kancantathu uGqirha Dow uthi olonyulo lisenokwakha okanye liqhawule umtshato weminyaka neqela le-ANC. This move by the SACP has the potential to threaten the support base of the ANC, and therefore it means that both the ANC and the SACP will be fishing on the same pond. Ngaphandle kwesicwangciso samvanje uGqirha Dow weleke ngelithi ukuqhuba kakuhle kwe-SACP kunyulo kuzaxhomeka kubagqatswa abachonge ngulo mbutho wamakomanisi. Kungenzeka i-ANC kwingingqi Norman Mashabane eMupane Limpopo ibe nenkokheli ezintsha kule mpelaveki okusemva kokuba sichithwe nendleko isithintelo inkundla ephakamileyo yasePulukwane. Kulindeleke ukuba le nkomfa yonyulo iqhube de kube ngomso. Eli ibililinge lomzuzu wokugqibela lokuthintela le nkomfa yokonyula iinkokheli ezintsha zengingqi Mupane Limpopo. Ibingamalungu amathandathu ANC befake esi sicelo, kodwa wona la malungu namagqwetha awo kangabonakali nangetshengele enkundleni, into leyo ivusa umnyele kwijaji. Frowns upon the conduct of the applicants. It amounts to abuse of process and especially abuse of the urgent court proceedings. It is also uncollegial and unprofessional of the applicants to simply, just in a lackadaisy manner, telephonically inform the court, not even the respondents' attorneys, that this matter is not proceeding anymore. In light of what have been said, this court is striking the matter from the roll with costs. In this court's view, a punitive cost order is justified considering the applicant's conduct. Yenze Limpopo isamkele isigqibo senkundla yatsho elichaza inyathelo lamalungu akile enkundleni njengelitsibe ngapha kukaphungela. We welcome the decision of the honorable judge to strike the matter out of the court roll. As I am talking to you now, the deputy provincial chair has already officially opened the conference. The conference now, it has already received the political report by the outgoing convener. It's now receiving the organizational report by the regional coordinator. So the conference is proceeding as me and you are talking now. Le nkomfa yengingqi Norman Mashabane kukhushwana kakhulu kuyo.
Usihlalo uPulo Shai uza kusigazela isihlandlo sesithathu ecela umngeni nguNobhala uGoodman Mtileni. Ingxaki eyandayo yabantu abadinga indawo zokuhlala eThekwini iye yagqama emva kokuba abahlali befunge ngelithi baza kubakhupha abantu abadinga indawo kwindawo zoluntu kwesi sixeko. Umasipala waseThekwini ujonge ukuqubisana nale ngxaki ngokugxumeka isakhiwo ngaphandle kwesixeko esisakuhlala abantu abangenandawo zokufihla intloko. Kodwa imibutho yoncedo eThekwini ithi eso ayisosisombululo. Isixeko silahla nje abantu egameni lokucoca isixeko. Eliphezulu lentswelangqesho nengxaki zeziyobisi zezinye zezizathu zokwanda kwabantu abadinga indawo kwesi sixeko. Bahambi bathi baphelele ezitalatweni ngenxa yokungafumani imisebenzi. Abanye babo badinga uphahla phezu kwentloko zabo, bathi bangafaka isandla bancedise xa likhona ithuba. Nto nje bagxothwa komsholuko kwindawo zesixeko bekwekwediswa ngamapolisa. They can give us an ear, you know, to tell our story and to see if they can help if possible. And I mean, we can always give back. I mean, I'm volunteering here. I mean, that park that I was chased out of, I mean, I just wanted to like take an hour's snooze there in the afternoon. I didn't want to interfere with anybody. I didn't want to harass anybody. I wasn't begging for anything. Ngendawo zokuhlala zithi ndaweni yokwekwediswa kwabantu le ngxaki idinga intatho nxaxheba yamacandelo ohlukeneyo. Public works, social housing should tag team, engage with organizations like the Dennis Hurley who have been dealing with the homeless on a day-to-day basis and find out better solutions. The municipality claims they have a solution. They've taken a derelict site a good 45 minutes outside the city. They were originally claiming they were going to put 400 people there. Now they're saying over 1,000. And clearly what the municipality want to do is pick people up off the streets and dump them there. They'll struggle to get back, but they won't stay there because there's nothing there. It's just there are no jobs there are no opportunities. Umasipala waseThekwini nesebe lemisebenzi yoluntu ebengekafumaneki ukuze aphefumule ngalenyewe. Akhe ngamaxhobo oxhatshazo olusekelezelwe kwisini eGqeberha anikwe ithemba ngezakhono zokuthunga nokushishina. Isebe lezophuhliso loluntu lukholelwa ukuba ukubanceda bakwazi ukuzimela ngundoqo ekubeni bakhululeke ngokupheleleyo kubaxhaphazi. Uninzi lwamanina abachithe lo nyaka udlulileyo bezama ukudibanisa ubomi babo emva kweminyaka bexhatshazwa. Ibe kwalixesha lokudibana bathethe ngamabali abo nentlungu zabo bakwafumana nokumelezana. Namhlanje lusuku olukhulu nolubalulekileyo ekuqambiseni ikamva labo. I think that if I'm going to get my equipment and everything, it's going to let me grow my business that I already started. Ndakwazi ukwenza the little things bengazikwazi uzenza like sewing lane. It helped me a lot. The program has helped me kakhulu. La manina axhotyiswe ngezakhono ngabathunga abaziwayo baphinda bafundiswa ushishino. Isikakhulu sithetha ngabantu abangomama apha abathe bafunyanwa yi-gender based violence. Ke ngoku bafakwa kwindawo zahlukahlukeneyo. Singenza kanjani into ukuthi bangaphindi bathi bekwezi ndawo bakuzo bacinge eJibhetha, mabasuke bathini basebenze. Eliphulo lixhobise amanina ngezakhono kwakunye nokuzimela. Sixakene gender based violence in our country, in our province in particular. Equipping women, it means that you are able to ekuhlaleni kwi-relationship as toxic as abusive because bayakwazi ukuzimela. So these machines le-equipment sizobanika yona apha izawubenza bakwazi to stand on their own. Baye banikwa iziqinisekiso zoshishino. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Ngalo ndlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwa nje masithibane kwakhona ngomsonga xeshanye kamnandi mawethu.